Herra Guðmann, ekki statement að koma hérna í byrjun maí og taka Íslandsmeistarana í þeirra garði? Jú, statement ekki, en þú veist, við erum búin að byrja heldur vel og eins og nokkur að segja, þetta svona smá gamla FH er aðeins komið, menn eru farin að verjast mjög vel og við erum, þú veist, 98% öryggir í vörninni að ná allan leikinn, allt liðið að verjast, en og líka bara komið smá svona hvað sé ég, má mér ekki segja titlingur, það komið smá harka í okkur og það það sem við þurft og mér þetta lítur bara hrikalega út en það er náttúrulega bygg, við getum ekki farið í næsta leik og skýta á okkur sko þannig að það er að byggja á þetta. Hvernig fannst þessi leikur í dag? Úff, mér fannst við byrja frábælega, mér fannst við alveg keyri yfir þá og spilum hrikalega vel og þeir fá svona, þú veist, svona smá miskilningu milli mín og Gunna eins og tvisar, svona hálfæri en seinna alveg við vorum ekki nógu góðir fast með, við vorum ég veit ekki, bíða svona svolítið, en náttúrulega frábært að fá annað marki, en við erum, þeir eiga seinna hálfleikinn, en færi, fengu svona, mér fannst ekkert mörg færi, við náum alveg að halda svona, halda þessu ágætlega, sko. Hvernig eru komin aftur í FH? Það bara hrikalega gott, mér leið alltaf mjög vel í FH og alltaf tekið hérna hrikalega vel á móti karlinn og ég sé ekki þetta þessu. Heilsan var að svona plagaði fyrra, hvernig líkaminn komandi inn í þetta mót? Ég bara, þú veist, bara ég alveg í fínu formi og hásinnarnar eru, þær eru hrikalega góðar en ég það náttúrulega bara, eins og ég segi, misti á nokkur leikjum hana fyrir tímbil og ég það bara drulla mér í svona, þá að spila. Þannig að þetta er bara, lítur okkur út.